Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Save Karbi Anglong pu athepi amen pen APHLC Central Committee Youth Wing atum pen bike rally kepadopon. Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pajoknon pu athepi amen pen APHLC Central Committee Youth Wing atum pen paterpi ponsi alanglitum akemang Karbi Anglong jokvan nangpo pusi mathaponlo. Sonsi kedamtang niphai 28 arni pen Bokajan LAC Borjan constituency along pen bike rally pangchengponlo. Sonsi alanglitum vangbom vangbom pen pini arni an niphli plengponlo. Pini niphai 2 kepleng arni lakha 20 Vothatlangso LAC along an nanghumri tanglo. LAC phli an sitame humri ponlapji pusi akehai Sarsing Bey APHLC Central Committee Youth Wing General Secretary pen than pachinipon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. In thekthe aphrang, aphrangsi ne Duar Amla CC Committee keja kethe keding atum do-an aphan dak khei longri aphan chesong rapet, APHLC party along klemdam rapet abangphu songjapo song do-an aphan neli ahin pen alangtum aphan kero pilo. Lapen nangli nangkarju alamthe, nangtum aphan pachini kangtung, lapen mate rat aphan pachini kangtung ke lahelo. Nelitum homosti mate constituency ka-visit asai nelitum dengponlo. Tarik 28 pen APHLC Central Committee pen ke pingkhar ateng pen nelitum APHLC Youth Wing Central Committee atum, alangtum alam arjusi nelitum homosti tin Karbi Anglong lapen NC Hill nelitum kahumri damji aphansi nelitum sai dengponlo. Labangso sai kedeng along nelitum amen kachirpon do, lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon pu athepi enponsi nelitum homosti do-an nelitum visit ponlo. Pi apotsi Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon pu nelitum labangso topic mate labangso theme ke-enponlo. Lalo pulote pini arni Karbi Anglong itum chelangdam pulote Karbi Anglong ke kevir rang angdengsi itum do. Arjiding klui pen itum Karbi Anglong arat hemprek kemang, hemprek kehang ko-an ne kiti jang dolo. Itum sungpik khangjanglo laso hemprek kelongle pen ajok. Lasi labangso hemprek kelongle pen apot itum adet sungpik khangjanglo. Thirthip lapuson ning abangke lason avedetlo. Thirthip aning abangke itum along avedetlo. Lasi langdam pulo tangte Karbi Anglong lapen NC Hill ke lake Sixth Schedule aron pensi kachari. Labangso Sixth Schedule ta pini kepephuklok. BJP sorkar atum lapen National Party atum do-an ke la Sixth Schedule kepephuk akam loksi keklem. Seta Sixth Schedule halo itum inglong akhei aphan a-an vanlo. Mate keraikom-i aronlo lake. Labangso kethedung aronsi pini kepephuklok. Lasi laheihui langdam pen Karbi Anglong ke virtanglo pu nelitum chinidamsi non Karbi Anglong ke itum pejokvek nangji apotsi, itum Karbi Anglong pejokvek nangji apotsi nelitum Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pejoknon pu labangso theme ne ke-enpon. Lasi komatlo non Karbi Anglong pejok puke, komat pene asong atumsi, komat a-party atumsi Karbi Anglong pejokpo. Nelitum chinilo, lake APHLC a-party anchotlo. Lapen J I Kathar anchotlo pu nelitum chinilo. Lasi nelitum non kevangji parliamentary MP election ahut Karbi Anglong mate lapen NC Hill apharman itum autonomous state lapen Sixth Schedule kepangtang pameji aphan Karbi Anglong asontin ahin sitame pachingthurji aphan itum candidate ingvaipon alo, akehai J I Kathar aphan. Lasi alangli aphan achu candidate kepaklang ahut social media athengno lapen rat athengno tame alangli lamchak chipilon. Alangli kehai arni pen mamat hemprek akam kepalongji aphan klemphitpon lapen ningkan pho angbong alangli hemprek pelongvekji pusi alangli lamchak chipilo. Hala halo itum rat atum ta ning karong lapen itum anta ning karong. Halabangso alam longlok pen apotsi pini alangliphan kam keklem nelitum dode sangse itum klemlo. Lapen nelitum chot ke lake Karbi Anglong arat atum anta klemprolo, alanglitum anta pini dode sangse klemlo dak Duar Amla arat ta. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong kechariji aphan aron selampo, pithirpo, keche aso aphan voter list pen amen kangthan mate separate electoral roll keselamji aphan alangli klemvekji pusi alangli lamchak chipilo. Lapen Karbi Anglong along ke itum chinilo, non kecharibom Team Karbi Anglong atum, la alanglitum ke di la nepotism pu ahormu pethepik, amethang aphan chemathalok mate adon arap aphan chelangchot di. Contract akam le punon adon aphan chipidet, komane a-ik aphan chipidet, komane amu aphan chipidet, komane apisar aphan chipidet, komane alok hai aphan chipidet. Lasonsi pethe rong amat arat atum abangke sungpikpik hangjanglo ilitum abang. Lake ilitum kadokave chomat longlo lake. Lapen sakuri ta apurial chelangchot. Di sitame ilitum chinilo, Alanglitum arleng kethek keman ke apurial atum vote kipi pen alangtum kehai kali dei. Rat si alangphan kipi si kehai ke seta rat aphan langle. Lasi lason nepotism keklem abang ke nelitum ning dokdetlo, Karbi Anglong arat ning dokdetlo. Lasi J I Kathar ke pulo, alangli jongsi power kevanglo, power kelonglo lapen MP kehailo pulote la nepotism ta alangli Karbi Anglong pen pavedetji pu. Kadokave inglong akhei do-an aphan ke isivet kelang ekdom mane homan mesi lang chariji pusi alangli lamchak chipilo. Pen hala halo Karbi arat mate inglong arat kenangji ta. Lasi laheihui alamchak abang ke nelitum ke ning arongpik khangjonlo, nelitum riso jang pen chenglok lapen kadokave Karbi Anglong arat lake ning arong lake. Lasi non nelitum through social media ahoi pen rat aphan kepachini kangtung alamthe ang dothulang lake non kevangji March achiklo tarik 20 APHLC pen mega rally biji. Halaso a-rally lake Hemprek a-rally lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Karbi Anglong kedo inglong akhei an, Karbi akhei an ke halabangso a-rally vangpet nangji pusi nelitum through social media ahoi pen choningri lapen Duar Amla arat aphan sitame kadokave arat do-an ta halabangso arni kevanglap nangji pusi nelitum choningri. Ingdeng throk Karbi Rong Asar Amei ningkan isek ameipi Sertalin Auditorium Taralangso Diphu along kepamanpon. Thereponi phai hini arni adap porphai 11 pen Karbi Rong Asar Amei tiripi atum pen chepatirpi ponsi ingdeng throk Karbi Rong Asar Amei Sertalin Auditorium, KYF Cultural Complex, Taralangso Diphu along kepadopon. Meipi chengche aphrang rong asar kedo-an atum aphan aning arlo alamthe chethanpon rinti. Sonsi nonke Bihu ahut sitame tovar kerangkhadun pen tangka rungdun longlelo. Karbi atum pangri pangdon mate adam asar ahut lothe arong bipon longlelo. Lapen rong asar atum an cheroktok pen donangji pu heihui alamthe chepaklangdun. Sonsi anuttin ta aning arlo alamthe chepaklangdun, aning kehang atum an lamthe chepaklangdun rintilo. Bangso aphi anerlo porphai 2 pen rat ameipi pangchengpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alohi aman pen MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EM Richard Tokbi, Lumbajong MAC Johnny Timung atum pen chenglok ongdung man kedo kethe kiding atum chetongdun. Karbi Rong Asar Amei ahin pen tangka masap chirungponsi pining aningkan rong asar karlitang atum aphan bang 24 an longponsi karlitang rong asar ahem asor atum aphan tangka kerappi pajirpon. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepangdakpon ke CEM Relief Fund pen rong asar karlitang atum aphan tangka 50,000 an pi pajirponpo. Lapen Karbipi atum bang kengsang aso aphan kedo pulote latum aphan ke longle pipon longlelo lapen longle phelang ke netum CEM EM atum aphansi akoi. Sita kechokche ke ilitum kali, kechokche ke Mondol SK atumsi kechokche. Son thakthaksi thengpi thengphrang anatthu sitame Forester Ranger DFO atumsi kechokche. Chepulote amena amonit saide athe officers atum sitame phan sirkep kep ra pho an ke Karbi atum saidelo, latumsi kelangdun abanglo pusi thanpon. Laso ningkan isek Rong Asar Amei along pini neliphan manpeng alohi sarpo ahisap pen neliphan karamlo, lapen laso ateng pen neliphan chetongdunlo. Lapen alanglitum pinpur alo nangkepi isi hini do. Lahai ta neli kapachun SK aphansi waida class pen pachinilo. Isi abang ke longle phelang kachojor kacholak lapen land transfer pen chenglok lahai asai angdeng an tame Karbi Rong Asar Amei mate Karbi Rong Asar atum pen isi NOC nangpi pensi laso kachelar aputhak asai angdeng keklem nangji pu. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen laso isi along cheperaisi longle phelang kachelar laso mate kepek laso abang ke Karbi Rong Asar Amei atum pen NOC pipon pensi netum abang ke labang ke transfer pen akam asai angdeng ta klempo pusi pini pangdakpon. Lapen ke alanglitum isi hini do pinpur alo nangkepi lahai tame neli pini alangtum aphan waida class pen pachinilo, prapjin pen kapachunji aphan bor-iponbomlo. Lapen ke lapen apar tame alangtum Karbi Rong Asar Amei atum laso pirthe pen chi-o nangkok arnam plangdet abangphu atum aphan, rong asar abangphu atum aphan alangtum chevek chevek pensi alangtum hem basapi aphan alangtum tangka pejir do. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM neliphan ahin pen tame alangtum laso pirthe pen keplang arong asar atum aphan sining kelang ke kele akarjong sining along kele tang arong asar atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM neliphan ahin pen suri phokep phokep piponpo pusi tangtang. MP election campaign ji aphan APHLC asong pen Chinthong Constituency Campaign Committee Thangmu Hanse ahem along kesengpon. MP kilik nangtebokbom ason thakthaksi rat chari asong tin sitame amethang aparty aphan kachepahaiji aphan kepangtangji aphan rat chari asong tin sita dode sangse asonsi thekpon longlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District kethom pen inut MP kangvaiji ahut APHLC asong ta amethang asong chepangtangji lapen MP kachepahaiji aphan chesik chedangtanglo. Pini bangso campaign committee sengdet pen kevangji Therepo niphai 23 arni pen ke campaign pangchengponpo. Lapen penang an ardi dojot alam jaimek along Chinthong APHLC President Longkiram Teron lapen Secretary Chandra Teron pen than pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Pini nelitum Chinthong CC committee pen nelitum ingdeng nerkep executive meet kepadopon along nelitum kachingvaipon pasonni do, lasi ison abangke lalo election campaign labangso aputhak alamsi nelitum pini labangso along kachingvaipon. Nelitum election campaign kechengponji nelitum niphai 23 March achiklo ningkan 2024 labangso MP election pu koson pensi nelitum Chinthong arat sitame labangso MP election along kapahaidunji ma pu apharman si nelitum chingki chingvaiponlo, lasi non 23 arni pen ke nelitum kechengpon-iklo la election campaign aputhak alam abangke. Nelitum la Chinthong arlo along tina PS along sitame nelitum labangso armu kachethak asai ta dengponlo, armu abangke group ni dolo, group 1 labangke nelihin mate meiphu anatthulo lapen group 2 abangke kongchunbang mate secretary anatthulo. Lasi nelitum lower lapen upper dokok pusi, lower amonit ta upper angdun nangpo, upper amonit ta lower vang nangpo pu labangso armu kachethak asai ta nelitum pini dengponlo. Athe kopi pusi kedengpon nangkok ma, non MP election along pining asengkan jongsi nelitum ta election MP Sir J I Kathar aphan pahaidun thekthelo pulo tangte ilitum Karbi akhei ke ansose si ilitum nahokpo mate sungponpo pusi nelitum mathadamthip. Lasi MP election koson mesi kapahaipondetji ma pu aputhak alam nelitum pini penang an chingki chingvai amei padoponlo. Pining asengkan vet thu ke APHLC ke kehai vekpo pu angring si nelitum Chinthong arat pen sitame ningthethip mate ningthirthip. Anuttin abangphutin pen sitame nelitum birta kelo, APHLC haivek nangji, APHLC jongsi haihek pulo tangte ilitum Karbi akhei kedoji adim avelo. Athe idet ilongri bang nangcherai tanglo, kengsang keche kebi atum nangcherai-etlo pu nelitum rong atok anu kebi kethi aklim angphar sar-eng saru tekok tike atum sitame amek pranglaplo. Lasi nelitum Chinthong arat pen abangke labangso MP election non nangkeleji April achiklo abangke nelitum jokponvekpo, thapponvekpo pusi anuttin abangphutin ahin pen sitame anghu ang-oi abangke ketettangsi ke-onglo. Hamren Press Club klembangphu angbong arpu kachelar. West Karbi Anglong District a-MP Hamren arongsopi along kedamtang aningkan ningkan pen sitame pherangke asai keklembom atum do. Laso angbong pen pini arni an sitame ahokpet pen rat apharman sai keklempi kachepaduk kaike rat ahongjai along birta kapeklangpon prekjam abirta achatai along thekponlonglo. Laso angbong pen Hamren arongsopi along pherangke klembangphu atum pini arni an abangke aphai sitame dobomlo. Lasi laso along kaike ta rat aphan klardak ahokpet abirta kepiponver thekji aphan bidi sore kachepachoi pen chenglok chingki chingvai ajaimek padoponlo. Laso aphi puthot abangphu kimi atum aphan ingvaithusi arpu chepekponthulo. Sonsi non puthot arpu kimi kedengponthu atum lake Mohen Rongpi meiphu, Hundor Sing Kro kongchunbang, Bidaram Engleng dun meiphu, Birson Ronghang rapchunbang, Dihin Rimbang raikom be, Sports Secretary Rostom Ingti lapen Daniel Inghi Rongbong Terang alanglitum abangke bidi sarsi arpu dengponthulo. News Report, Karbi Anglong News.